Wakhe wawubukela umbhoxo? Ewe, ndakhe ndawubukela kumabonakude. Lixesha lombhoxo kwakhona? Ewe, kunjalo. Uyawubukela umabonakude rhoqo? Ndiyawubukela ngamanye amaxesha. Ubukela ntoni kumabonakude? Ndibukela iindaba nemidlalo. Ungathanda ukubukela ntoni? Yonke into. Wakhe wawubukela umbhoxo? Have you ever watched rugby? So, ever you it watched or watch rugby? Ewe, ndakhe ndawubukela kumabonakude. Yes, I've watched it on TV. Lixesha lombhoxo kwakhona. It is the time of rugby again. It is rugby time again. Ewe, kunjalo. Yes, that's so. Uyawubukela? Do you watch it? Umabonakude, TV, rhoqo, frequently, often. Ndiyawubukela ngamanye amaxesha. I watch it sometimes. Ubukela ntoni kumabonakude? What do you watch on TV? Ndibukela iindaba. I watch the news, nemidlalo and series, games. Ungathanda ukubukela ntoni? What do you like to watch? Yonke into, everything.